El grito desgarró la oscuridad como un cuchillo en la carne, resonando en las piedras húmedas de la mazmorra. Un caballero cayó al suelo, su pecho atravesado por una flecha que aún vibraba. Sus ojos verdes, abiertos al vacío, parecían clamar justicia. El eco metálico de las cadenas chocando llenó el aire como un coro de muerte. Afuera, la lluvia golpeaba contra los muros del castillo, arrastrando el barro hacia las fosas comunes. Entre los prisioneros alguien murmuró: «Los dioses ya han sellado nuestro destino». Punto. Otro respondió: «No hay dioses aquí, solo traidores». La sangre manchaba las losas, formando un río que nadie podía detener. El caos había comenzado, y con él, la destrucción de un reino que nunca volvería a conocer la paz. El eco del grito aún flotaba en las paredes húmedas cuando la multitud en la plaza escuchó los rumores. Un pregonero gritaba sobre la caída de un caballero, y el silencio pesaba más que las campanas de la iglesia. Diego, manchado de barro, miró los ojos de don Ramiro, que sonreía como un verdugo disfrazado de noble. «Tu vergüenza es tu herencia», dijo Ramiro con voz venenosa. La gente reía, pero bajo las risas había miedo. Una mujer susurró a su hijo: «No lo mires, o el destino también te marcará». Las piedras de la plaza parecían sangrar bajo los pasos, y cada carcajada era un clavo en el orgullo de Diego. El reino se estremecía sin saberlo, pues la traición ya había sido sembrada. En el borde de la multitud, Isabel observaba en silencio. Su mirada ardía de rabia contenida mientras veía a Diego arrodillado ante las burlas tontosendo. «Levántate, no les des el gusto», pensó, aunque sus labios permanecían cerrados. La lluvia comenzaba a mojar su velo, y cada gota era un recordatorio del desprecio que envolvía al joven bastardo. Algunos campesinos se apartaban de ella, sabiendo que su cercanía al deshonrado podría arrastrarla también. Un viejo dijo: «No hay salvación para él». Isabel apretó los puños, y en ese gesto silencioso juró que su destino quedaría atado al de Diego, aunque el precio fuera sangre y fuego. La capilla resonaba con un susurro siniestro. Don Mateo alzó los ojos hacia el crucifijo ennegrecido y murmuró: «El hijo del pecado traerá el fin del reino». Nadie lo escuchó, salvo las paredes que guardaban secretos. Las velas chisporroteaban, lanzando sombras que parecían cuchillas. Su fe no lo salvaba de la certeza, y en su pecho pesaba la culpa de callar demasiado tiempo. «Lo he visto en las escrituras», susurró, temblando. Su voz se perdió en el incienso, pero el aire se llenó de presagio. El destino estaba escrito, y ni la iglesia podría detener la traición que se avecinaba. El cielo se cerró sobre el campo de batalla con nubes negras. Truenos rugían como tambores de guerra. Un ejército marchaba entre charcos de sangre y barro, lanzas apuntando al horizonte. En primera línea, Rodrigo, verdugo y soldado del rey, caminaba con paso firme. «No habrá piedad», dijo, ajustando el yelmo. Las banderas del reino ondeaban, manchadas por la lluvia, y cada gota parecía un presagio de muerte. Los cuervos volaban en círculos, esperando el festín. Ningún canto, ninguna oración, solo el retumbar de los pasos marcando el fin de una era. El reino estaba al borde del abismo. Diego estaba de rodillas en la plaza, cubierto de barro y sangre seca. La multitud lo rodeaba con risas que perforaban su orgullo. Don Ramiro se inclinó sobre él y dijo: «Tu linaje es una sombra, tu vida una vergüenza». Diego levantó la mirada, sus ojos ardiendo de ira contenida. Una anciana lanzó una piedra que golpeó su hombro, y las carcajadas se multiplicaron. El aire estaba impregnado de miedo disfrazado de burla. Un joven campesino murmuró: «Si se levanta el reino, tiembla». Diego no respondió, pero apretó los puños, jurando en silencio que no sería recordado como un perro. El destino comenzaba a forjarse bajo las llamas de la humillación. Don Ramiro alzó la voz frente al gentío, su tono impregnado de veneno. «Mirad al bastardo que osa desafiar la corona». La multitud respondió con gritos y burlas, algunos fingiendo valor, otros escondiendo miedo. Diego sintió el peso de cada palabra como un hierro candente en la carne. Sus manos temblaban, no de cobardía, sino de furia contenida. Un niño se aferró a la falda de su madre,
preguntando, ¿por qué lo odian? Ella lo apartó con gesto severo. Severo. Ramiro sonrió satisfecho, disfrutando del espectáculo como si fuera un banquete. En cada insulto se construía un muro entre Diego y su pueblo, un muro que solo podía romperse con sangre. Isabel observaba desde la multitud, su corazón en llamas de indignación. Veía los ojos de Diego clavados en el suelo, y deseaba gritar su inocencia. No podía, pues un gesto bastaría para condenarla también. Resiste, pensó, conteniendo el temblor en sus labios. El velo empapado pegado a su rostro no ocultaba la furia en su mirada. Una vecina le susurró, «Aléjate, o caerás con él». Isabel se apartó, pero no por miedo, sino para ocultar el juramento que ardía en su pecho. Protegería a Diego, aunque tuviera que enfrentarse al mundo. El silencio de su resistencia se convirtió en un pacto con el destino. Don Mateo entró en la plaza con pasos pesados, sosteniendo un crucifijo. Su voz retumbó. El pecado no puede gobernar este reino. Sus palabras no eran solo contra Diego, sino contra toda esperanza de redención. Los campesinos bajaron la cabeza, temerosos de contrariar a la iglesia. Diego lo miró con furia, pero permaneció en silencio. Mateo alzó el crucifijo como si fuera una espada, y la multitud respondió con un murmullo de aprobación. Sin embargo, en sus ojos se escondía una sombra de duda. Sabía que hablaba más por miedo que por fe. Cada palabra era un golpe en el corazón de Diego, y cada golpe alimentaba su rabia. Los aldeanos se apartaban como si Diego portara una enfermedad maldita. Cada mirada era un cuchillo que lo aislaba más. Un campesino escupió al suelo y dijo, «No camines junto a él, o atraerás desgracia». Isabel contuvo un sollozo, incapaz de acercarse. Don Ramiro observaba con deleite, viendo cómo el pueblo se convertía en verdugo. Diego respiró hondo, sintiendo el vacío en su pecho. Aquel que debía ser su gente lo rechazaba sin misericordia. «Hoy me llaman paria», pensó, «pero un día temblarán al escuchar mi nombre». La plaza quedó en silencio un instante, como si el destino hubiera sellado un juramento invisible. El murmullo del pueblo se extendía como fuego en campo seco. En cada taberna se hablaba de conspiraciones contra la corona, y el miedo se mezclaba con la rabia. Un hombre dijo, «El rey ya no nos protege, nos devora». Una mujer respondió, «Entonces busquemos a quien sí lo haga». Los campesinos bajaban la voz, temiendo a los oídos de los guardias. Diego, oculto entre ellos, escuchaba cada palabra como dagas en su piel. Su humillación había dejado una herida abierta en la conciencia del reino. El aire olía a humo de hogueras apagadas, como si el destino mismo ardiera en silencio. La traición se respiraba en cada esquina, y nadie sabía en quién confiar. Don Ramiro presionaba a sus soldados con voz implacable. El bastardo debe ser quebrado antes de que inspire rebelión. Sus hombres asentían, algunos con miedo, otros con ambición. El hierro chocaba contra el hierro mientras preparaban sus armas. En su mirada había el brillo de un hombre que no toleraría perder poder. Afuera, la lluvia caía sobre el patio del castillo, arrastrando el barro bajo los cascos de los caballos. Un soldado murmuró, «Si cae él, cae el miedo». Pero ninguno osó alzar más la voz. Ramiro respiró hondo y dijo, «El reino es mío, y lo mantendré aunque el suelo se tiña de sangre». Alonso apareció en el establo donde Diego buscaba refugio. Sus ojos evitaban el contacto directo, como si temiera la verdad. «Te ayudaré», dijo con voz insegura. Diego lo miró con desconfianza, recordando su amistad de infancia. «¿Por lealtad o por miedo?», preguntó. Alonso tragó saliva, dudando. El olor a heno húmedo llenaba el aire y el relincho de los caballos rompía el silencio. La tormenta golpeaba el techo como advertencia. Diego quiso creerle, pero en su pecho crecía la sospecha de que la traición estaba más cerca de lo que imaginaba. Alonso sonrió débilmente, ocultando un secreto que ya lo condenaba. En un rincón olvidado de la iglesia, Diego encontró un pergamino escondido bajo una piedra suelta. Sus dedos temblaron al desplegarlo,
y las letras rojas parecían arder en la penumbra. El texto hablaba de un linaje oculto, sangre de reyes en la sombra de un bastardo. Diego susurró: ¿esto soy yo? El eco de su voz llenó el templo vacío. Afuera, el viento golpeaba los vitrales con furia, como si los cielos mismos rechazaran la verdad. Cada palabra escrita era un clavo que lo ataba al destino. La revelación lo dejó sin aliento. Su vida no era un accidente, era un secreto condenado a estallar. La traición comenzó a tomar forma como una sombra que crecía sin control. En la taberna, un campesino susurró a un guardia, señalando el nombre de Diego. En el castillo, don Ramiro bebía vino y reía, seguro de que la red se cerraba. Alonso miraba su reflejo en el agua, dividido entre su amistad y el miedo a morir. Isabel rezaba en silencio, sintiendo que la esperanza se desmoronaba. En cada rincón del reino, la duda florecía como veneno. La confianza se había roto, y lo que antes era resistencia ahora era sospecha. El reino se inclinaba hacia la oscuridad de la traición. Diego se quedó inmóvil con el pergamino en las manos, el corazón golpeando como un tambor de guerra. Las palabras lo atravesaban. Sangre real, linaje oculto, destino maldito. ¿Soy hijo de un rey?, murmuró, sin creerlo. El eco resonó en la iglesia vacía como un juramento condenado. Cada línea revelaba que su humillación había sido forjada por el miedo a su herencia. Afuera, la tormenta rugía con furia, como si el cielo confirmara la verdad. Su respiración era entrecortada, mezclada con un dolor que lo consumía. Acumulado. Y la consumía. Lo que parecía una condena, ahora se alzaba como una espada sobre su cuello. No había vuelta atrás. Don Mateo apareció entre las sombras, el crucifijo apretado contra su pecho. Su voz temblaba. Hijo, lo que llevas en tu sangre es más peso que gloria. Diego lo miró con rabia y dolor, exigiendo respuestas. ¿Lo sabías? ¿Todo este tiempo lo supiste? El sacerdote bajó la mirada, incapaz de sostener su culpa. El destino está escrito en las cenizas del reino, dijo. El incienso quemado se mezclaba con el olor de la humedad, creando un aire sofocante. Como su hasta encargo. Mateo sabía que cada palabra pronunciada era un golpe en la fe del muchacho. Y aún así, callar habría sido peor. Isabel entró apresurada, el velo empapado por la lluvia. Al ver a Diego con el pergamino, sus ojos se abrieron con asombro. Lo sabía, murmuró, algo en ti siempre fue diferente. Diego quiso hablar, pero ella lo interrumpió. Te protegeré, aunque me cueste la vida. Sus palabras eran una llama en medio de la oscuridad. El viento golpeaba la puerta de la iglesia como si buscara arrancarla de sus bisagras. Isabel tomó la mano de Diego. Firme. Sin miedo. El silencio entre ellos era más fuerte que cualquier grito. El destino los unía en una alianza imposible, sellada en la tormenta. Alonso observaba desde un rincón oscuro, su rostro pálido por la revelación. Su mente era un mar de dudas, dividido entre la lealtad a Diego y el miedo a don Ramiro. Si lo ayudo, muero. Si lo traiciono, vivo, pensó, la voz quebrada en su interior. Diego lo miró con sospecha, percibiendo la tensión en su postura. Alonso intentó sonreír, pero sus labios temblaban. Afuera, los truenos rugían como heraldos de desgracia. Cada segundo lo acercaba más a la decisión que marcaría su alma para siempre. La traición no era cuestión de si ocurriría, sino de cuándo. El reino ya murmuraba sobre un heredero oculto. En la taberna, los campesinos discutían si era salvador o maldición. En el castillo, don Ramiro golpeaba la mesa, furioso ante los rumores. Debo aplastarlo antes de que el pueblo crea en él. Rugió. El eco de su voz se extendió por los pasillos como un trueno. En las aldeas, los susurros crecían como semillas de rebelión. Algunos soñaban con un cambio, otros temían el caos. Diego se convirtió en una sombra que caminaba entre las bocas del pueblo, mitad esperanza, mitad condena. La verdad ya no podía ser enterrada.
El castillo ardía bajo un cielo cubierto de humo y relámpagos conto. Las llamas devoraban las torres mientras el eco de espadas resonaba en los pasillos. Diego avanzaba con la espada desenvainada, el barro pegado a sus botas y el rostro marcado por la furia. «Hoy termina la mentira», murmuró con voz áspera. Los soldados caían a su alrededor, algunos huyendo ante su mirada encendida. Isabel gritaba su nombre desde lo alto de la muralla, su voz quebrada por el miedo y la esperanza. El fuego iluminaba las paredes como si fueran altares de sacrificio. El reino ardía en el fragor de su propio destino. En la sala del trono, don Ramiro esperaba con la espada en mano. Su armadura brillaba bajo la luz de las antorchas, aunque sus ojos revelaban la sombra de la paranoia. «Has traído la ruina, bastardo», dijo con desprecio. Diego se plantó frente a él, jadeando, con el pergamino oculto en su pecho ponto. «No soy tu sombra, soy tu condena», respondió. El suelo estaba cubierto de restos de batalla y el eco de los pasos resonaba como tambores de juicio. Cada palabra era un filo que anunciaba la lucha inevitable. El destino del reino se encerraba en esas 4 paredes. En el patio interior Isabel fue tomada por Rodrigo, el verdugo. Su mano férrea la sujetaba del brazo mientras alzaba un cuchillo al cuello de ella. «Ríndete o muere con ella», gritó al aire. Isabel no temblaba. Miró a Diego con los ojos llenos de fuego. «No cedas, aunque me pierdas», susurró. La lluvia golpeaba los adoquines como un redoble fúnebre. Rodrigo sonreía con crueldad, disfrutando del poder de la amenaza. Diego sintió la espada más pesada en sus manos. La batalla ya no era solo contra un enemigo, sino contra el sacrificio que le imponía el destino. En el momento decisivo, Alonso apareció entre sombras. «Basta, yo lo detendré», gritó, pero su mirada lo traicionaba. Fingió ponerse al lado de Diego, pero en el instante final alzó su espada contra él. El golpe fue rápido y certero, aunque Diego lo esquivó por instinto. «Maldito seas», rugió Diego con el alma desgarrada. Isabel gritó al ver la traición hecha carne. Alonso temblaba, incapaz de sostener sus propios actos. La tormenta rugía como un juez implacable. La daga en la oscuridad ya se había revelado, y la amistad de años se convirtió en veneno. La corona rodó por el suelo, manchada de barro y sangre. El eco metálico del golpe silenció todo alrededor. Don Ramiro yacía herido, su espada rota junto a él. Diego respiraba con dificultad, sosteniendo su arma con la fuerza de la desesperación. Isabel cayó de rodillas, llorando entre las sombras. Alonso huyó, su traición consumada. El reino entero parecía detenido en ese instante, como si los dioses observaran desde lo alto. El fuego aún ardía en los muros, iluminando la corona caída. ¿Cuánto? Nada volvería a ser igual, pues la gloria exigía sangre y el precio ya había sido pagado. El pueblo se reunió frente a las ruinas del castillo, sus rostros marcados por el miedo y la desolación. Nadie hablaba, pues las cenizas eran más elocuentes que cualquier voz. Los muros ennegrecidos parecían espectros que vigilaban el silencio. Algunos campesinos murmuraron oraciones. Otros miraban el suelo con resignación. Entre los restos aún humeantes, los niños buscaban trozos de pan, olvidados. Diego se mantuvo a distancia, observando lo que quedaba del reino. «La victoria no nos pertenece», pensó con amargura. La tierra misma parecía llorar bajo el peso de la traición y el sacrificio. Isabel caminaba entre los cuerpos caídos, sus manos temblando al tocar cada rostro. Sus lágrimas se mezclaban con la lluvia, formando ríos de dolor en su mejilla. «Perdóname», susurró a cada cadáver, aunque nadie podía escucharla. Sus pies descalzos se manchaban de barro y sangre, pero no se detenía. Diego la observaba desde lejos, incapaz de acercarse. Su llanto era un canto fúnebre que se elevaba sobre las ruinas. Isabel levantó la vista al cielo, donde los cuervos giraban como presagio eterno. La esperanza parecía haber muerto junto con el reino. Diego avanzó tambaleante por el camino de piedra, con la espada aún en su mano. Su cuerpo estaba herido, cada paso marcado por el dolor.
Sin embargo, su mirada permanecía firme, como si buscara un horizonte invisible. Los aldeanos lo observaban en silencio, incapaces de decidir si lo veían como salvador o maldito. «Camina como rey, aunque sangre como hombre», murmuró un anciano. Diego no respondió, pero en su mente ardía un juramento. Nunca más doblaría la rodilla. Las ruinas quedaban atrás y con ellas la inocencia de un reino perdido. Un murmullo recorrió a los aldeanos, suave al principio, como un viento lejano. Luego creció, repitiendo un solo nombre: Diego Conto. Al principio tímido, después más fuerte, hasta que se convirtió en un coro tembloroso. Los campesinos lo miraban con ojos mezclados de temor y esperanza. Diego se detuvo, giró la cabeza y los observó con un silencio cargado de peso. No alzó su espada ni habló, solo dejó que el eco de su nombre marcara el nuevo rumbo. El pueblo había decidido. Entre cenizas nacía una leyenda. La victoria se sintió como derrota. El reino estaba destruido, sus líderes muertos o traidores, y sus aldeanos reducidos a cenizas vivientes. Diego levantó la vista al horizonte, donde el sol se escondía tras nubes oscuras. Isabel se acercó, su rostro agotado y su voz rota. «Todo lo que amábamos ha caído», dijo. Diego tomó su mano, pero sus ojos seguían en la distancia. «El precio ha sido pagado», murmuró. El aire olía a humo y a muerte, recordándoles que la gloria nunca llega limpia. «Punto sostengo de carente el parcial es que la gloria nunca llega limpia». El sacrificio había marcado su destino para siempre. Diego dejó la espada ensangrentada sobre el altar destruido, el hierro brillando bajo la luz mortecina de las velas rotas. Su respiración era un lamento en medio del silencio. El altar, ennegrecido por el fuego, parecía reclamar el sacrificio ofrecido. «No buscó gloria, solo justicia», murmuró, su voz quebrada. Isabel lo observaba en silencio, sabiendo que ese gesto era más poderoso que cualquier corona. Afuera, el viento arrastraba cenizas como si fueran plegarias olvidadas. El reino estaba muerto, pero en ese instante un juramento quedó grabado en piedra y sangre. En el barro del patio, el cuerpo de don Ramiro yacía olvidado. Nadie rezaba por él, nadie lloraba su caída. Los soldados que antes lo servían habían huido o muerto. Su rostro manchado de tierra y sangre ya no mostraba orgullo, solo derrota. Los cuervos descendían en silencio, reclamando su festín. «Así mueren los hombres sin honor», susurró un aldeano, apartando la mirada. La lluvia comenzaba a borrar las huellas de la batalla, como si el mundo quisiera olvidar su nombre. Pero la traición que había sembrado nunca desaparecería. Isabel se arrodilló ante la tumba improvisada, sus labios temblando en un susurro. «Te juro que tu memoria no será olvidada». No era un rezo al cielo, sino un pacto con la tierra manchada de sangre. Sus dedos acariciaron las piedras que cubrían el sepulcro, y sus lágrimas cayeron como ofrenda. Diego la observaba en silencio, incapaz de romper ese instante sagrado. El viento arrastraba su voz como un canto eterno. En ese juramento nacía una nueva herida, más profunda que cualquier traición. «Tonto Bonpanarida». El amor y la pérdida quedaban sellados en un solo nombre. El pueblo abandonaba lentamente el castillo en ruinas. Mujeres cargaban a los niños en brazos, hombres arrastraban carros vacíos, todos con la mirada perdida. No había cánticos de victoria, solo el peso del cansancio y la derrota. Cada paso resonaba como un eco fúnebre en el patio silencioso. Las piedras ennegrecidas parecían despedirse de ellos con susurros invisibles. «No queda nada aquí», dijo un anciano, mirando hacia atrás una última vez. El reino, que alguna vez fue hogar, ahora era solo ceniza y dolor. Una campana rota colgaba de la torre, y con el viento emitió un sonido grave, metálico y desgarrador. Ese tañido fue el último suspiro del reino, un eco que se extendió más allá de las montañas. Diego levantó la vista, sus ojos endurecidos por la pérdida. Isabel tomó su mano, pero ninguno habló. El sonido de la campana resonó en sus pechos como un recordatorio eterno. La gloria había exigido sangre, y el precio había sido todo. En ese silencio roto,
la historia del reino llegó a su fin.